Dai ni di na matu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 21, daw kaji 29 kaw nna 33. Shi shanhte hpe, maihpang hpun hte kaga hpun yawng hpe maram yu mu, hpun lakung lap majawm prut wa ai hpe mu yang, nlum ta ni wa ra ai hpe e, nanhte hkum nan mu chye nga myit dai. Dai hte maren, dai lam ni byin hpang wa ai hpe nanhte mu myit yang, Karai Kasang a mungdan du ra ai hpe chye na nga mu. Ngai nanhte hpe kaja teng teng tsun made ga, ya nga pra nga ai ndai amyu masha ni garai n lai mat ma yang, ndai lam ni yawng hkrak byin na ra ai. Sumsing lamu hte ginding aga gaw lai mat wa timung, nye a mungga ni gaw n lai mat wa li ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, maihpang hpun hpe yu nna chye la mu nga Madu Yesu sharin shaga ai lam na chye lu ga ai. Ndai kabu gara shiga hta Yesu madu tsun ai ga gaw, myihtoi Daniela a Chyum laika kaw na masha ni a ala nga ai Mesia ngu ai hkye la Madu du sa na lam hte, dai Madu gaw du sa sai rai nga ai. Dai Chyum laika hta tsun da ai, masha ngu ai ga si hpe Madu Yesu jahkring hkring sung lang nga ai. Yesu gaw shi a kasa ni hpe, sumsing lamu hte mungkan ga htum mat tim, ngai a mungga gaw htum mat na n re, ngu tsun da nga ai. Madu Yesu a mungga gaw dinggring dingman anga nga na rai nga ai. Bai shi Madu mung tutnawng up hkang nga na rai nga ai. Hpang jahtum e gaw n kaja ai ni yawng hkrat sum mat na sha rai nga ai. Shing nga nna Daniela a laika hta madi shadaw ka da nga ai. Hkristan ni mung hkumhkrang bai hkrung rawt wa ai hte, tutnawng asak bai hkrung na re lam hpe kamsham nna, myit mada ala nga ma ai. Anhte ni mung yak hkak ai manghkang lam ni hte n tara ai hku dawdan hkrum sha nga ai rai timung, kasha shingtai Madu Yesu a marang e si ai hte mara ni a gyit hkang da ai kaw nna, Madu Karai Kasang gaw awng dang lam lu la ai hpe, hpa kam shut shara n nga nga ai hpe mung, anhte yawng kamsham nga ga ai.